א גוט מועד, א גוט מועד, טייערע חברים ידידי השיעור. מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף מ ט עמוד א', לאמיר נעמען גאנץ אויבן ביי די משנה. פאר מיר טון נעמען די משנה, לאמיר דא מאכן א שטיקל הקדמה. ווי מיר ווייסן, ס'איז דא אזא מושג ווי א ממזר. קיינער דארף נישט האבן קיין הסבר וואס מיינט א ממזר. די ממזר מיינט, זיין טאטע מאמע זאלן נישט געמעגט חתונה האבן, זיי האבן למעשה יא חתונה געהאט, דאס קינד ווערט א ממזר, און די תורה זאגט אונז, א ממזר קען נישט חתונה האבן מיט א בת ישראל. מיט וועם קען ער יא חתונה האבן? מיט נאך א ממזר, איז דא א קלער אפשר אנדערע אויכעט, דאס איז נישט די שמועס וואס מען גייט יעצט אריינגיין אין דעם. די שמועס איז נאר, וואס מאכט באמת א ממזר? ווי אזוי געשעהט א ממזר? יא איך פארשטיי די טאטע מאמע האט נישט געמעגט חתונה האבן צוזאמען, איך פארשטיי אבער וואס האבן זיי עובר געווען? וואס די קלענסטע עבירה? מ'איז עובר פאר לאו? אה, קינד איז א ממזר? און דאס דערקלערט דא וואס די משנה פרעגט אונז, איזהו ממזר? לאמיר אביסל בעסער פארשטיין, וואס מאכט א ממזר? וואס וואס דארף די טאטע מאמע עובר זיין כדי צו זאגן אה, דאס קינד וואס קומט ארויס, דאס קינד איז א ממזר? און די אמת איז, די משנה גייט אונז ברענגען דריי שיטות. די ערשטע שיטה איז רבי עקיבא, כל שאר בשר שהוא בלא יבוא, דברי רבי עקיבא. רבי עקיבא לייגט דא אריין באמת צוויי תנאים. די ערשטע זאך איז, ס'איז דא א איסור לאו. דאס הייסט, דער מאן און פרוי זיי האבן נישט געמעגט וואוינען צוזאמען. פארוואס האבן זיי נישט געמעגט וואוינען צוזאמען? ווייל ס'איז א לאו. די תורה זאגט ענק מעגן נישט וואוינען צוזאמען. יא אבער וואס פאר סארט לאו? לייגט ער צו נאך א ווארט, כל שאר בשר. ס'מוז זיין אזא סארט לאו וואס איז אסור אלס קירבה. אונז זעמיר דאך א שטיקל משפחה צוזאמען, פארדעם די תורה זאגט ענק צוויי מעגן נישט וואוינען צוזאמען, איז ענק גייען יא וואוינען צוזאמען זאלסטו וויסן דאס קינד איז א ממזר. לאמיר דיר געבן א משל פאר דעם. ווען איך האב אנוסת אביו, די טאטע האט מאנס געווען א פרוי, יעצט קומט די זון און ער וויל גיין וואוינען מיט די פרוי. יעצט למעשה ס'איז דא א קירבה דא, ס'איז דא שאר בשר, ס'האט עפעס א שייכות צום טאטן די פרוי. דו ווילסט זי נעמען? די תורה זאגט ניין דו טארסט נישט נעמען אנוסת אביו, מ'וועט באלד זען פון וועלכע פסוק מ'לערנט עס. אבער על כל פנים, די טאטע זאגט, דאס איז מיין אנוסה, ווי קענסטו גיין חתונה האבן מיט דעם? און די תורה זאגט מיר זאלסט וויסן ביסט עובר אויף א לאו, האב איך דא צוויי זאכן, כ'האב שאר בשר, ס'איז עפעס א משפחה זאך דא, דאס איז די פראבלעם, און די תורה זאגט מיר ס'איז א לאו זי צו נעמען, און פאר דעם זאגט רבי עקיבא זאלסטו וויסן דאס איז גענוג צו מאכן א ממזר. און אוודאי און אוודאי אויב גייסטו א level ארויף, לאמיר זאגן די פרוי וואס דו האסט גענומען איז חייבי כריתות, לאמיר גיין נאך א level ארויף, לאמיר זאגן די פרוי וואס דו האסט גענומען איז מיתת בית דין, אוודאי און אוודאי דאס קינד וואס קומט ארויס, דאס קינד איז א ממזר. דאס איז שיטת רבי עקיבא. לאמיר ברענגען אפשר נאך א משל. ווען א מענטש זאל חתונה האבן מיט זיין חליצה, דאס הייסט, זיין ברודער איז אים געשטארבן, האט ער געדארפט מאכן אדער יבום אדער חליצה. האט ער מחליט געווען ווייסטו וואס, יבום וויל איך נישט מאכן, איך וויל מאכן חליצה. ער מאכט חליצה, מיט דעם איז זי יעצט מותר לשוק. צומארגנס כאפט ער זיך ניין איך וואלט זי יא געדארפט נעמען, און ער גייט זי יעצט חתונה האבן, גייט זי נעמען יעצט. אויף דעם ווייסט מען דאך ווייטער. דו האסט דא א פראבלעם א לאו, די תורה זאגט מיר בלא יבוא, דו מעגסט זי נישט נעמען נאכאמאל, שוב לא יבוא. און נאך אלץ, למעשה איז דאס א פראבלעם פון א קירבה, פארוואס? ווייל למעשה איז געווען די ברודער'ס פרוי, ס'איז דאך דיין שוועגערין. איז האב איך דא די ביידע חלקים אין דעם, כ'האב ס'איז א קירבה, כ'האב די לאו אינעווייניג, און פאר דעם זאגט רבי עקיבא זאלסט וויסן אזא סארט לאו, אויב אזוי ביסטו עובר, און אויב אזוי דאס קינד וואס קומט ארויס, דאס קינד איז א ממזר. לאמיר אבער ברענגען למשל עפעס א צווייטע סארט לאו וואס איז אסור, דו מעגסט נישט נעמען די פרוי, אבער ס'האט גארנישט צו טון מיט קירבה. און לאמיר רעדן למשל פון עמון און מואב. מ'טאר נישט נעמען עמוני טאר איך נישט נעמען. יעצט, בין איך געגאנגען כ'האב זי יא גענומען. איז דא א לאו אויף דעם? יא, די תורה לאזט מיר זי נישט נעמען. איז דא עפעס א פראבלעם אלס קירבה? אונז זעמער עפעס משפחה? ווייל דו ביסט עפעס מיין מומע, מיין שוועגערין עפעס? ניין, ס'איז גארנישט. ס'איז נאר ווייל דו קומסט פון א געוויסע פאלק וואס די תורה לאזט מיר נישט נעמען אזא סארט פרוי. זאגט מיר תורה זאלסט וויסן, דא א לאו אויף דעם, דו טארסט זי נישט נעמען. קומט אויס, די לאו חלק איז דא, די קירבה, די שאר בשר, דאס איז נישט דא. און אויב אזוי לפי ווי מען האלט יעצט אין די משנה, איז דאס פשט, אזא סארט לאו, דאס וואלט נישט געמאכט קיין ממזרים. ווייל ס'איז טאקע דא די לאו חלק, אבער די קירבה חלק איז נישט דא. און היות ס'פעלט די קירבה חלק, אויב אזוי זאלסטו וויסן, אוודאי ביסטו עובר דעם לאו, אבער דאס קינד וואס קומט ארויס, דאס קינד איז נישט קיין ממזר, אזוי קומט ארויס דערווייל פון אונזערע משנה. לאמיר יעצט ברענגען די צווייטע שיטה. שמעון התימני אומר, שמעון התימני זאגט אונז, כל שחייבים עליו כרת בידי שמים, און די משנה לייגט מען צו והלכה כדבריו. שמעון התימני זאגט זאלסטו וויסן קוק אהער. זאגן פאר יעדע לאו, כ'האב עובר געווען אויף א לאו אופס, דאס קינד איז א ממזר. זאגט שמעון התימני דאס שוין נישט. וואס יא, עס מוז זיין חייבי כריתות. ווי למשל אחותו מאמו, אדער למשל אם חמותו. יעדע סארט פרוי וואס איך גיי זי נעמען, און ס'איז דא אויף דעם חייבי כריתות, נישט מיתת בית דין, חייבי כריתות דאס איז מיר גענוג. די מינוט דו האסט חייבי כריתות זאלסטו וויסן, איז דא א ממזר. דאס קינד וואס קומט ארויס איז א ממזר. לאו, אזוי ווי רבי עקיבא האט געזאגט, ניין, עד כאן, דאס שוין נישט. יעצט די דריטע שיטה איז ורבי יהושע אומר, כל שחייבין עליו מיתת בית דין, יעדעס מאל וואס דו האסט א פרוי וואס דו ביסט עובר אויף זי, ווען דו זאלסט זי נעמען ביסטו עובר אויף מיתת בית דין, דאס הייסט מען קען דיך געבן מיתת בית דין, ווי למשל א אשת איש, ווי למשל בתו, בת בתו, באמת די גאנצע גאנצע ליסט אין די ערשטע משנה האבן מיר געהאט שוין פון דעם. יעדע פרוי וואס potentially אויף דעם איז דא מיתת בית דין, זאלסטו וויסן די העכסטע מדריגה, דארטן קומען ארויס ממזרים. אבער לאו, חייבי כריתות, האט ער געהאלטן ניין, דאס מאכט נאכנישט קיין ממזרים. אמר רבי שמעון בן עזאי, זאגט רבי שמעון בן עזאי, איך וועל דיר דערציילן, מצאתי מגילת יוחסין בירושלים, איך האב גראדע געהאט געטראפן א מגילת יוחסין אין ירושלים, וכתוב בה און איך האב געזען וואס עס שטייט דארטן, איש פלוני ממזר מאשת איש, געשטאנען אויף עפעס א געוויסע מענטש, זאלסט וויסן, ער איז א ממזר, און וויאזוי איז ער געווארן א ממזר שטייט אויכעט, מאשת איש. און אויף דעם וויל די משנה מדייק זיין לקיים דברי רבי יהושע. דאס הייסט צו זאגן, וויבאלד די מגילת יוחסין האט צוגעלייגט די ווערטער מאשת איש, און מיר ווייסן דאך די שטראף פאר אשת איש איז מיתת בית דין, זע איך פון דעם לכאורה ממש ווי רבי יהושע האט געזאגט, אז איך באקום נישט קיין ממזרים ווען ס'איז לאווין ווי רבי עקיבא האט געזאגט, אדער איך קום נישט קיין ממזרים ביי חייבי כריתות ווי שמעון התימני האט געזאגט. נאר וואס פון מיתת בית דין, אזוי ווי רבי יהושע לכאורה, די העכסטע מדריגה, ביסט געגאנגען אויף מיתת בית דין אזא פרוי האסטו גענומען, דעמאלס זאלסטו וויסן, ס'איז דא ממזרים, אבער יעדע מדריגה נידריגער, לכאורה פון די מגילת יוחסין איז משמע אז אויף דעם איז נישט דא קיין ממזרים. די משנה גייט יעצט צו נאך א דין. אשתו שמתה מיט מותר באחותה. מיר ווייסן, יעדעס מאל ס'איז דא עריות, די ערוה בלייבט לעולם ועד. סיי צו איך האב גע'גט, סיי צו זי איז געשטארבן, סיי צו די מצב האט זיך געטוישט, ס'טוישט זיך גארנישט, א ערוה בלייבט א ערוה. לאמיר זאגן א שוויגער, אז זי איז אמאל געווען מיין שוויגער, בלייבט זי מיין שוויגער לעולם ועד. דאס מיינט קיינמאל נישט קען איך נישט חתונה האבן מיט זי, סיי צו מיין פרוי לעבט יא צו נישט, סיי זי האט חתונה געהאט מיט א צווייטן, סיי מ'האט זיך גע'גט, יבום, חליצה, וואס קען נאר געשען מאכט נישט אויס, די שוויגער בלייבט אייביג אסור אויפן איידעם. קיינמאל טוישט זיך עס נישט. די איינציגסטע זאך וואס מיר ווייסן יא אז ס'איז א ערווה אבער ס'טוישט זיך דאס איז א שוועסטער. די ווייב'ס שוועסטער, דארטן טוישט זיך עס. ווי די תורה זאגט אונז ואיש אל אחותו לא תקח. באמת איך קען נישט גיין נעמען מיין ווייב'ס שוועסטער. און דאס איז ווילאנג זי לעבט אבער. אבער די מינוט וואס די אייגענע ווייב איז איר געשטארבן, דעמאלס זאלסטו וויסן מעג איך יא נעמען די שוועסטער. ווייל די תורה לייגט מיר צו בחייה, און פון בחייה זעה איך פון דעם, דווקא ווי לאנג די אייגענע פרוי לעבט, דעמאלס איז די שוועסטער א ערווה, אבער די מינוט וואס די פרוי איז געשטארבן, דעמאלס זאלסטו וויסן, קענסטו יעצט גיין נעמען די שוועסטער. און פאר דעם זאגט די משנה, אשתו שמתה, ווען די ווייב איז געשטארבן, מותר באחותה, יעצט קענסטו גיין נעמען די שוועסטער. לאמיר זאגן גירשה, לאמיר זאגן דו האסט גע'גט דיין אייגענע פרוי, האסט יעצט א קלער, קוק הער, מיין פרוי האב איך שוין אוועקגעשיקט, איך וויל יעצט גיין נעמען די שוועסטער, מעג איך זי נעמען? אויף דעם זאגט מיר די משנה ניין, גירשה ומתה, אויב דו האסט גע'גט און זי איז געשטארבן, די גט אליינס דאס טוט נאך גארנישט, אויב זי שטארבט, דעמאלטס מותר באחותה, יעצט קענסטו גיין נעמען די שוועסטער. אז אויך, לאמיר זאגן נישאת לאחר, לאמיר זאגן ער האט גע'גט זיין פרוי און זי האט יעצט חתונה געהאט צו א צווייטן, וואלסטו אפשר געמיינט okay, קוק הער, איך האב זי שוין גע'גט, זי האט שוין חתונה געהאט צו א צווייטן, זי איז שוין out of the picture אינגאנצן, יעצט מעג איך נעמען די שוועסטער? זאגט מיר די משנה ניין, נישאת לאחר ומתה מותר באחותה, נאר אויב די אייגענע פרוי איז געשטארבן, דעמאלס העסטו מעגן נעמען די שוועסטער, אבער אויב זי איז נאכנישט געשטארבן זאלסטו וויסן גייט מיר נישט אן, צו דו האסט דיך גע'גט, צו זי האט אפילו חתונה געהאט צו א צווייטן, זי בלייבט אסור די שוועסטער. זעלבע זאך איז אויך יבמתו שמתה. אויב לאמיר זאגן דו האסט געמאכט יבום מיט א פרוי, און יעצט וויבאלד זי איז געשטארבן דעמאלטס מותר באחותה. אזוי אויך חלץ לה ומתה. לאמיר זאגן דו האסט געמאכט חליצה, דו האסט געמיינט אה כ'האב זי שוין פארשיקט, ניין, ס'מוז זיין חלץ לה ומתה און זי איז אויך געשטארבן דעמאלטס מותר באחותה, מעגסטו גיין נעמען די שוועסטער. נישאת לאחר ומתה, וואס איז לאמיר זאגן דו האסט געהאט די יבמתו, אדער לאמיר זאגן דו האסט פארקערט, לאמיר זאגן דו האסט געמאכט דא חליצה, און למעשה פון איין וועג האסטו עס נישט פארשיקט, און נאך נישאת לאחר זי האט נאך חתונה געהאט צו א צווייטן אויך, זאלסטו וויסן דאס איז נישט גענוג ווייל עס מוז זיין ומתה און זי איז געשטארבן, דעמאלס זאלסטו וויסן מותר באחותה. דאס הייסט, די היתר אז די שוועסטער ווערט אויס ערווה, דאס איז נאר וויבאלד די תורה זאגט אונז בחייה, און דאס איז טאקע נאר ווען זי איז געשטארבן. דאס הייסט די איסור בלייבט בחייה ווילאנג די שוועסטער לעבט, ווילאנג מיין אייגענע פרוי לעבט, נישט קיין חילוק וואס זי האט געטון מיט איר לעבן, זי געגאנגען חתונה מיט א צווייטן, צו זי עפ ג גייט מיר נישט אן, די פרוי לעבט, די שוועסטער איז אן ערווה. די מינוט אבער די בחייה איז מער נישט דא, די פרוי איז איר געשטארבן, נישט קיין חילוק ביי וועם, צו ביי זיך צו ביי יענעם, נישט קיין חילוק, למעשה איז זי מער נישט אויפן וועלט, דעמאלס אויף איינמאל טוישט זיך די ערווה און די שוועסטער איז שוין מער נישט קיין ערווה. זאגט די הייליגע משנה, מאי טעמא דרבי עקיבא? לאמיר צוריק גיין צו אונזערע ממזרים, און לאמיר אביסל בעסער פארשטיין די דריי שיטות. סאו האבן געהאט שיטת רבי עקיבא, וואס ער האט אונז געזאגט זאלסטו וויסן, די מינוט ס'איז חייבי לאוין, וואס פאר סארט חייבי לאוין? פון שאר בשר, דעמאלס זאלסטו וויסן, דאס קינד איז א ממזר. און אויף דעם וויל איך פארשטיין וואס איז די ראיה דערפון, וואס איז די מקור פון ווי נעמט ער דאס רבי עקיבא? זאגט ער אזוי, דכתיב אין פסוק שטייט לא יקח איש את אשת אביו. אין דעם חלק פונעם פסוק, דאס קען איך נאך פארשטיין, לא יקח איש את אשת אביו. אבער ולא יגלה כנף אביו, וואס וויל די תורה מיר דא צולייגן, כנף שראה אביו לא יגלה? כ'פארשטיי נישט. לא יקח איש את אשת אביו קען איך הערן, okay, דיין טאטע האט חתונה געהאט מיט א פרוי, די פרוי זאלסטו נישט גיין נעמען, ס'איז נישט דיין מאמע, ס'איז עפעס א פרוי פונעם טאטן, דו זאלסט זי נישט נעמען, דאס קען איך דערהערן, מ'דארף זיך אריינקלערן מיט דעם אויך אביסל וואס איז דאס, ווייל מ'ווייסט נישט שוין דא איז א איסור אין אחרי מות. אבער על כל פנים כ'פארשטיי וואס די תורה וויל מיר דא זאגן מיט די ווערטער. אבער ולא יגלה כנף אביו, פון וועם רעדסטו יעצט? איך ווייס שוין די טאטע'ס פרוי איז אסור, so פון וועם רעדסטו יעצט? און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, די אמת איז, אין דעם איז דא א מחלוקת צווישן רבי יהודה מיט רבנן. און רבי עקיבא זאגט זאלסטו וויסן איך וועל גיין מיטן מהלך פון רבי יהודה. דו ווילסט פארשטיין וואס מיינט לא יגלה כנף אביו? זאגט ער אזוי, וסבר לה כרבי יהודה, זאגט רבי עקיבא איך האלט אזוי ווי רבי יהודה, דאמר באנוסת אביו הכתוב מדבר. זאגט רבי יהודה, איך וועל דיר מסביר זיין. די ווערטער ולא יגלה כנף אביו זאגט מיר, א פרוי וואס די טאטע האט געוואוינט מיט זי, ער האט זי מאנס געווען, ס'איז בכלל נישט דעם טאטנ'ס פרוי, ער האט זי נאר מאנס געווען. זאלסטו וויסן אז זיין פרוי איז אויכעט אסור אויף דיך. און דאס ליגט דא אין די ווערטער ולא יגלה כנף אביו, די פרוי וואס דיין טאטע האט פשוט מאנס געווען, איינמאל געוואוינט מיט זי, זאלסטו וויסן דו קינד דו מעגסט נישט נעמען די פרוי. יעצט לאמיר א מינוט אריינקלערן וואס פאר סארט איסור איז דאס, ווי די גמרא שמועסט עס אויס, דהוה ליה חייבי לאוין, דאס איז א לאו, די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן, דיין טאטע האט מאנס געווען א פרוי מעגסטו נישט נעמען די פרוי. חייבי לאוין יא, חייבי כריתות ניין, מיתת בית דין ניין, ס'איז סך הכל, לאמיר עס רופן סך הכל, איז דאס א חייבי לאוין. און אויף דעם זאגט ער יעצט okay, נאכדעם וואס איך פארשטיי יעצט פון וואס די פסוק רעדט, די תורה רעדט דא פון ולא יגלה כנף אביו, רעדט מען פון א חייבי לאוין, לאמיר יעצט א מינוט ווייטער קוקן אין די פסוקים. וסמיך ליה, אז דו קוקסט צוויי פסוקים ווייטער שטייט דארט אין פסוק לא יבא ממזר בקהל השם. איז וויל איך דיר זאגן זאלסטו וויסן די תורה שטעלט מיר צו, און די תורה לייגט מיר דווקא אריין די ווערטער לא יבא ממזר בקהל השם, נאכן פסוק ולא יגלה כנף אביו, דיר צו מגלה זיין זאלסטו וויסן מהני הוה ממזר, פון וואס ווערט געשען א ממזר? פון לא יגלה כנף אביו. אזוי ווי לא יגלה כנף אביו איז א פשוטע לאו, וואס פאר סארט לאו? פון קירבות, אוודאי, ס'האט עפעס א שייכות צום טאטן דערפאר, ס'איז שאר בשר. אזא סארט לאו, וואס טוט עס? לא יבוא ממזר בקהל השם, ווייל געב אכטונג, טו נישט אזעלכע זאכן, ווייל אויב וועסטו יא טון זאלסטו וויסן ער וועט זיין א ממזר און א ממזר קען נישט קומען בקהל השם. און ממילא זאג איך דיר זאלסטו וויסן די תורה קומט מיר מגלה זיין, צאמלייגענדיג די צוויי פסוקים, און דיר מסביר זיין וואס מאכט א ממזר. איז די אמת וועסטו קענען קומען טענה'ן, און מסתמא טראכסטו דאס, שכוח, למעשה איז דא א פסוק אינמיטן, ס'איז דא א פסוק אפגערוקט אינמיטן, וואס דאס האבן פשוט איגנארירט, דארטן רעדט מען פון פצוע דכא, דארטן רעדט מען פון כרות שפכה, און לכאורה, אפשר דאס מאכט א ממזר. תירוץ איז דארטן רעדט מען דאך פון חברה וואס קענען נישט האבן קיין קינדער, און אויב אזוי, דאס מאכט אוודאי נישט קיין ממזרים. so ווען די תורה זאגט מיר לא יבא ממזר, רעדט מען אויף איין זאך פארדעם וואס דארטן קען זיין קינדער, און וואס רעדט זיך פארדעם ולא יגלה כנף אביו? און וואס רעדט זיך ולא יגלה כנף אביו? האט רבי עקיבא מסביר געווען, ס'גייט ווי רבי יהודה, וואס ער זאגט דאך אז מ'רעדט דארטן פון אנוסת אביו, אנוסת אביו איז א לאו, וואס פאר סארט לאו? פון שאר בשר, פארשטיי איך יעצט אז יעדע שאר בשר, ווען דו ביסט עובר אויף א לאו, זאלסטו וויסן דאס קינד וואס קומט ארויס איז א ממזר. און אוודאי און אוודאי דארף מען נישט אויסשמועסן ווען מ'רעדט פון חייבי כריתות, מ'רעדט פון מיתת בית דין, אלעס מדריגות העכער, אוודאי און אוודאי דאס מאכט אלעס ממזרים. נאר די גמרא קלערט יעצט ולרב סימאי דמר בשאר חייבי לאוין דלאו דשאר, וואס טוט ער? אין אנדערע ווערטער, דא האט מען אנגענומען אז שיטת רבי עקיבא איז, לכאורה קלאר די משנה דאס געזאגט, ס'מוז זיין א לאו, אבער וואס פאר סארט לאו? א לאו פון שאר בשר. און עס האבן אויסגעשמועסט עפעס עפעס א זייטיגע לאו, דעמאלטס נישט דא קיין ממזרים. ס'איז דא אבער א שיטה, די שיטה פון רב סימאי, וואס ער געהאלטן ניין זאלסטו וויסן, רבי עקיבא גייט אויף אזוי ווייט, אז יעדעס מאל ווען דער מאן און פרוי האבן חתונה געהאט צוזאמען, און מ'האט עובר געווען אויף א לאו, נישט קיין חילוק יא שאר בשר נישט שאר בשר, נישט קיין חילוק ווי די משל וואס מ'האט פריער געזאגט לאמיר זאגן פון אנוסת אביו, אדער לאמיר זאגן איינער וואס איז מחזיר חליצתו, אדער נאך מער ווי דאס, לאמיר זאגן אפילו איינער וואס נעמט א מונית, ער נעמט א מונית, ער גייט חתונה מיט זי, איז עס א פראבלעם פון שאר בשר? איז דא עפעס א קירבה דא? זענען מיר עפעס משפחה געווען פארדעם? ניין, די איינציגסטע פראבלעם איז נאר דו קומסט פונעם פאלשן פאלק. נאך אלץ האלט רבי עקיבא דאס מאכט א ממזר. לאמיר זאגן א נתיני ישראל. א נתינה טאר אויך נישט אריינקומען אין כלל ישראל, איז עס א פראבלעם פון קירבה? ניין! ס'איז א פראבלעם ווייל די תורה זאגט מיר ס'איז א לאו. און רב סימאי האלט דאס מאכט אויכעט ממזרים. אדער נאך מער ווי דאס, לאמיר זאגן מחזיר גרושתו. א מענטש וואס נעמט צוריק זיין גרושה, אבער זי האט חתונה געהאט מיטן מיט א צווייטן וואס יענער האט זי אויך גע'גט, יעצט נעמט דער ערשטער מאן זי נאכאמאל צוריק, איז דא א פראבלעם דא פון קירבה? אוודאי נישט. נאר וואס, דער פראבלעם איז דא אז זי האט חתונה געהאט אינצווישן מיט א צווייטן. נאך אלץ זאגט רב סימאי זאלסטו וויסן די אלע פעלער דאס אלעס מאכט ממזרים. אויב אזוי, לכאורה ווי ווייסט ער דעם גאנצן געדאנק וואס מאכט ממזרים? און לאמיר גיין נאך א טריטל ווייטער, און לרבי שייבב, לפי רבי שייבב דמרבה אפילו חייבי עשה, ער נעמט עס נאך א משהו ווייטער, נישט נאר יעדע לאו מאכט ממזרים, נאר אפילו איינער וואס עובר אויף עשה, מאכט אויך ממזרים, ווי למשל א מצרי, די תורה זאגט אונז דור שלישי יבא להם, דאס הייסט אבער די ערשטע צוויי דורות זיי קענען נישט, ווי לערן איך דאס אויס נאר פון אן עשה? אה, אויב אזוי א מינוט, לאמיר דא פארשטיין, דו האסט אן עשה וואס אסר'ט מיט דור ראשון און דור שני, און אויף דעם זאגט רבי שייבער וואס זאלסטו וויסן אז דו נעמסט אזא סארט פרוי דא ממזרים. אין אנדערע ווערטער, יעדעס מאל, נישט קיין חילוק וועלכע אופן ס'איז, האבן זיי געהאלטן, רב סימאי נאר ביי לאו, רבי שייבער אפילו ביי עשה, אז דאס קינד איז א ממזר. יעצט דו קענסט מיר נישט זאגן דו גייסט עס ארויסלערנען דא פון לא יגלה כנף אביו, ווייל דארטן רעדט מען דאך קלאר פון אנוסת אביו. אנוסת אביו איז טאקע א לאו, אבער ס'איז א שאר בשר לאו. לפי רבי סימאי גייט אריין יעדע לאו, לפי רבי שייבער גייט אפילו אריין עשה. סאו א מינוט, וואס איז די לימוד? ווי אזוי ווייסן ענק? ווי אזוי זענען ענק מסביר שיטת רבי עקיבא? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, נפקא להו מולא. זיי זאגן זאלסטו וויסן מיר האלטן ממש דעם זעלבן געדאנק, נאר א קליינע חילוק איז דא צווישן אונז ביידע, ווייל איך לערן עס פון דעם ולא יגלה כנף אביו, נישט וואס וועלכע סארט מעשה די תורה דערציילט מיר דארטן, נאר די עקסטערע ווארט וואס די תורה האט מיר צוגעלייגט. די תורה זאגט מיר, באמת וואלט געקענט שטיין אין פסוק, לא יקח איש את אשת אביו, און לא יגלה כנף אביו. וואס איז די ולא? תירוץ איז, די תורה לייגט מיר צו מיטן ו' זאלסטו וויסן, יעדע סארט איסור, אלעס ליגט אין דעם. און פאר דעם, דאס אלעס פאלט אריין ליבם ממזר. און אויב אזוי קומט אויס, לאמיר מינוט דא צאמלייגן שיטת רבי עקיבא. אז באמת וואס רבי עקיבא האלט, האט מען באמת דריי מהלכים. אדער אונזערע משנה וואס זאגט מיר טאקע יעדע לאו, אבער נאר ווען ס'איז שאר בשר. און ס'האבן רבי סימאי וואס ער זאגט מיר יעדע לאו, נישט חילוק יא שאר בשר נישט שאר בשר. שפעטער האבן רבי שייבא וואס ער זאגט אפילו חייב עשה, דאס איז אויך מאכט ממזרים. און עס האבן יעצט געברענגט די ראיה פאר יעדעם איינעם. איז על כל פנים, לפי דעם האב איך יעצט מסביר געווען שיטת רבי עקיבא. okay, ס'איז אביסל א מחלוקת וואס רבי עקיבא האלט, אבער על כל פנים איך ווייס פון ווי רבי עקיבא קומט צו זיין מהלך, און לאמיר בלייבן ביי דעם אז חייבי לאוין מאכט מען ממזרים, און דאס האסט מיר יעצט קלאר מסביר געווען. לאמיר אריבערגיין צו די נעקסטע שיטה. ושמעון התימני, שמעון התימני וואס ער האט דאך געהאלטן נאר חייבי כריתות, נאר דאס מאכט ממזרים. איין מינוט, ווייז מיר אויף ווי אזוי, ווי ביסטו אנגעקומען צו דעם? און אויף דעם זאגט די גמרא, ושמעון התימני סבר לה כרבנן, שמעון התימני האט געהאלטן אזוי ווי רבנן, דאס הייסט אונז האבן דאך פריער געזאגט, ווי ער זיך טייטשט דעם פסוק, וואס ליגט אין ולא יגלה כנף אביו, האבן געזאגט ס'איז א מחלוקת רבי יהודה מיט רבנן. און ער זאגט שמעון התימני זאלסטו וויסן איך האלט נישט פון די לימוד פון רבי יהודה, איך האלט פון די לימוד פון רבנן. און זיי טייטשן אריין אין דעם וואס ליגט אין ולא יגלה כנף אביו, דאמרי בשומרת יבם של אביו הכתוב מדבר, אז מען רעדט דא פון א פרוי וואס איז א שומרת יבם, די ברודער איז געשטארבן, יעצט דארף ער, די טאטן דא דארף גיין מאכן יבום, קומט די זון און ער גייט נעמען די שומרת יבם, ער וויל גיין חתונה האבן מיט זי. וואס פאר סארט איסור איז דא אויף דעם? א לאו? ניין, מער ווי דאס, ס'איז חייבי כריתות. ווייל לאמיר מינוט אריינקלערן, ווער איז די פרוי וואס די זון וויל יעצט גיין נעמען? לאמיר קלאר מאכן די מעשה. כ'האב דא געהאט צוויי ברידערס ראובן מיט שמעון. ראובן איז געשטארבן, צום טאטן שמעון פאלט יעצט די פרוי צו יבום. וויל קומען די זון פון שמעון און ער וויל זי יעצט גיין נעמען און גיין חתונה האבן מיט זי. זי איז דאך א שומרת יבם פונעם טאטן, זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, ולא יגלה כנף אביו. יעצט באמת דאס איז דאך זיין מומע. און די מומע איז דאך באמת anyways אסור אויף אים. נאר וואס די תורה קומט מיר נאכאמאל מגלה זיין זאלסטו וויסן, איך שרייב דיר עקסטער נאכאמאל אזא סארט מעשה דא, וואס פאר סארט מעשה א חייבי כריתות מעשה, אויף דיך אויסצולערנען, דהוה ליה חייבי כריתות, וסמיך ליה איך לייג עס דווקא דא צו לא יבא ממזר, אלמא מחייבי כריתות הוה ממזר, ווייל איך וויל דיר אויסלערנען זאלסטו וויסן, וואס מאכט א ממזר, לאמיר דיר געבן א משל, שומרת יבם, וואס זי איז א חייבי כריתות, ס'איז דיין מומע, און זאלסטו וויסן נאר דאס מאכט א ממזר, און פאר דעם פארשטייסטו יעצט, זאגט מיר שמעון התימני, דו פרעגסט מיר וואס מאכט א ממזר? תירוץ איז, אזא סארט פאל. וואס איז אזא סארט פאל? שומרת יבם. וואס מיינט עס חייבי כריתות? אה, יעצט פארשטיי איך. יעדע חייבי כריתות, און אוודאי מדריגה העכער מיתת בית דין, זאלסטו וויסן אז די קינד וואס קומט ארויס, דאס מאכט א ממזר. אבער ווי רבי עקיבא האט עס פריער געלערנט אז אפילו חייבי לאווין, דאס מאכט אויך א ממזר, אויף דעם זאגט שמעון התימני ניין, אויף דעם חלק קריגן זיך, און זאלסטו וויסן, דער חלק איז נישט אמת. יעצט לאמיר גיין צום דריטן שיטה, רבי יהושע, ער לערנט, ער האט דאך געזאגט, ניין, נאר מיתת בית דין, נאר דאס מאכט, נאר דאס מאכט ממזרים. אויב אזוי זאגט ער, וואס איז מיין ראיה? זאגט ער, קוק אהער, ביז יעצט האסטו אייביג איגנארירט די ערשטע שורה פונעם פסוק, און איך וועל דיר זאגן, קוק אהער, לכתוב רחמנא לא יגלה. לכאורה די תורה קען שרייבן ולא יגלה כנף אביו. די ערשטע חלק פונעם פסוק לא יקח איש את אשת אביו, וואס דארפסטו מיר לערנען מיט דעם? אז איך מעג נישט נעמען די פרוי? דאס ווייס איך שוין א פסוק אין אחרי מות. סאו לכאורה די תורה וואלט מען קענט זאגן ולא יגלה כנף אביו, און יעדער האט זיך זיין לימוד. רבנן האבן זיך זייער לימוד, שומרת יבם. רבי יהודה האט זיך זיין לימוד, ווי מ'האט פריער מסביר געווען, אנוסת אביו. דאס הייסט איך קען פארשטיין וואס ליגט אין דעם. און לכאו' ווען די תורה וואלט מען געשריבן נאר די ווערטער ולא יגלה כנף אביו, וואלט איך יעצט פארשטאנען יעדער לפי זיין לימוד וואס מאכט א ממזר. אבער לכאורה די תורה לייגט מיר צו נאך א שורה, און דאס האבן ענק אלע איגנארירט, לא יקח למה לי. ווען די תורה שרייבט מיר לא יקח איש את אשת אביו, וואס שרייבט מיר די תורה מיט די ווערטער? און ממילא קום איך דיר זאגן זאלסטו וויסן, דאס, דו ווייסט וואס די תורה לייגט עס מיר דא צו? אלא לאו הכי קאמר, די תורה וויל מיר לערנען, מלא יקח עד לא יגלה הוי ממזר, נאר די שורה פון לא יקח איש את אשת אביו, נאר פון דעם דאס מאכט מען א ממזר, טפי לא הוי ממזר, מער ווי דאס מאכט מען נישט קיין ממזרים. און פון דעם זאלסטו וויסן אזוי, לא יקח איש את אשת אביו, די תורה זאגט מיר וואס מאכט א ממזר, ווער אשת אביו, וואס פאר סארט פרוי דאס איז, מיתת בית דין, און דווקא א מיתת בית דין זאלסטו וויסן, נאר דאס מאכט ממזרים, ווייל די תורה שרייבט נאך ווייטער לא יבא ממזר בקהל השם. יעצט דו ווילסט מיר פארשטיין וואס די תורה לייגט מיר צו ולא יגלה כנף אביו, וועל איך דיר אויך מסביר זיין, אבער אין דעם האסטו, ענק ווייסן שוין באמת וואס ליגט אין דעם. אדער קען איך גיין לפי רבי יהודה, אדער קען איך גיין לפי רבנן. אדער גיי איך משיטת רבי יהודה וואס האט געהאלטן אנוסת אביו, און באמת דארף איך עס האבן פשוט פאר די איסור אליינס, ווייל דו קוקסט אין תורה זוכסט וואו שטייט אנוסת אביו שטייט עס נישט, מילא דא איז די תורה מגלה אז אנוסת אביו איז אסור, אבער נישט צו זאגן אז דאס מאכט שוין א ממזר. אדער קען איך דיר זאגן אזוי ווי רבנן האבן געזאגט זאלסטו וויסן ס'מיינט שומרת יבם, און איך וויל דיר זאגן אז מ'איז עובר אויף צוויי לאווין, ערשטנס אלס מומע און שפעטער נאכאמאל אלס שומרת יבם. אבער צו זאגן דאס איז די גילוי וואס מאכט א ממזר, ניין דאס דארף איך האבן. סאו וואס איז יא די גילוי וואס מאכט א ממזר? תירוץ איז, לא יקח איש את אשת אביו, אזא סארט פאל, דאס איז דאך א חייבי כריתות, א חייבי מיתת בית דין, א חייבי מיתת בית דין, דאס איז לא יבא ממזר בקהל השם, און זאלסטו וויסן דאס מאכט מען ממזרים, אבער יעדע אנדערע זאך דאס מאכט מען נישט קיין ממזרים. איז אמר אביי, נאכדעם וואס אונז האבן יעצט געהאט די דריי שיטות, מאכט חייבי לאוין דאס מאכט שוין א ממזר, מאכט מען חייבי כריתות א ממזר, אדער מאכט מען נאר מיתת בית דין א ממזר, איז אמר אביי, זאגט מיר אביי זאלסטו וויסן, הכל מודים יעדער איז מודה, בבא על הנידה, ווען איך זאל קומען אויף א נידה, דאס מיינט ער האט בועל געווען זיין פרוי וואס איז א נידה, האב איך יעצט דא א קינד וואס איז א ממזר? די שאלה איז, ס'איז דאך א נידה, נידה איז חייבי כריתות, לפי שמעון התימני וואלט דא געדארפט זיין א ממזר, וואס א נידה? אדער לאמיר ברענגען נאך א פאל, ועל הסוטה, אדער לאמיר זאגן, ער איז אן אייגענע פרוי, האט זי געמאכט צו א סוטה, ס'איז דא א לאו די מאן מעג נישט וואוינען מיט זי, ער מוז זי גיין גט'ן. יעצט למעשה, בשעת יעצט דא איז עובר א לאו, לפי רבי עקיבא, אה ס'איז עובר געווען אויף א לאו, דאס קינד איז א ממזר, איז דאס טאקע אזוי? אבער זאגט אביי ניין זאלסטו וויסן, סיי אין דעם פאל פון בא על הנידה, און סיי אין דעם פאל פון סוטה, אין הולד ממזר איז יעדער איינער מסכים, זאלסטו וויסן ניין ס'נישט דא קיין ממזרים אין אזא סארט פאל. פארוואס נידה דהא תפסי בה קידושין, נידה ווי מיר ווייסן נאך ס'איז תופס בה קידושין, שנאמר ותהי נדתה עליו, אפילו בשעת נידה תפסי בה קידושין, זי ווערט א נידה, אדער א מענטש קען מקדש זיין א נידה, דאס קינד ווערט, די קידושין איז תופס, און פאר דעם וויל איך דא דא צולייגן נאך א פרט, זאלסטו וויסן, הגם מ'האט פריער געזאגט, יא חייבי לאוין דאס קען מאכן א ממזר, חייבי כריתות קען מאכן א ממזר, ביסט גערעכט, דאס איז אלעס אבער ווען קידושין קען נישט תופס זיין, דאס הייסט, ס'איז דא נאך א תנאי חוץ דעם וואס דו האסט עובר געווען אויף א לאו, אדער חוץ דעם וואס דו האסט עובר געווען אויף חייבי כריתות, אז ס'מוז זיין אזא סארט פרוי וואס די קידושין קען נישט תופס זיין אויף דיך. אבער אויב קידושין האט קען יא תופס זיין, ווי למשל ביי נידה, זאלסטו וויסן אז וויבאלד קידושין איז תופס, הגם טאקע דו האסט עובר געווען אויף חייבי כריתות, דאס קינד איז נישט קיין ממזר. און אזוי אויך סוטה נמי. דהא תפסי בה קידושין. אזוי אויך ביי סוטה, מ'זעט דאך די מאמע איז געגאנגען גט'ן, דאס הייסט אפילו בשעת מ'מאכט זי א סוטה, די קידושין איז נאך אלס valid. די קידושין איז נאך אלס intact, און פאר דעם זאלסטו וויסן אפילו דו האסט יעצט עובר געווען אויף א לאו, וואלסטו געמיינט לפי רבי עקיבא אה דאס קען זיין ממזר, זאג איך דיר ניין ניין ניין, נישט אזוי שנעל, היות קידושין איז דאך תופס, קידושין איז תופס מיינט דאס אז דאס קינד איז נישט קיין ממזר. און די גמרא זאגט זאלסטו וויסן תניא נמי הכי, אונז האבן טאקע אזוי געלערנט אין א ברייתא, הכל מודים בבא על הנידה, יעדער איז מסכים ביי א נידה, ועל הסוטה, און גראדע די ברייתא לייגט מען צו נאך א פאל, ועל שומרת יבם, זאלסט וויסן ביי די שומרת יבם, דעמאלס שאין הוולד ממזר זאלסטו וויסן, דאס וולד איז נישט קיין ממזר. יעצט די ברייתא האט מיר צוגעלייגט דאס פאל פון שומרת יבם, ווייל די פסוק זאגט אונז לא תהיה אשת המת החוצה, לא תהיה, זעה איך פון דעם אז ס'דא קידושין איז יא תופס, און היות קידושין איז תופס, האט די ברייתא געהאלטן דעם פאל אויך אז זאלסטו וויסן, אה קידושין איז תופס, אויב אזוי איז דאס קינד נישט קיין ממזר. זאגט די גמרא איין מינוט, ואביי, דו האסט דאך נישט אויפגעציילט די פאל פון שומרת יבם, דו האסט מיר נאר געזאגט הכל מודים בנידה, און ביי סוטה, וואס איז געווען מיט שומרת יבם פארוואס האט דיר עס נישט דערמאנט? תירוץ איז ווייל מספקא ליה אי כרב אי כשמואל, ווי מיר זעען די צדיק דפים, דארטן ווען מיר רעדן, באמת איז דאס טאקע אזוי שומרת יבם קידושין נישט תופס, רב האט געהאלטן אז קידושין איז טאקע נישט תופס, שמואל איז געווען האט געהאט א ספק וואס די הלכה איז, און פאר דעם זאגט אביי קוק הער, די גאנצע שומרת יבם וואס טוט זיך דארטן איז גארנישט אזוי פשוט, און פאר דעם קען איך דיר נישט זאגן הכל מודים. ווי איז אבער יא הכל מודים, דאס איז ביי נידה ביי סוטה, וואס דארטן אוודאי יעדער איינער האלט אז קידושין איז תופס, היות קידושין איז תופס, מאכט דאס קאלע, פשט איז אז דו קינד איז נישט קיין ממזר און פאר דעם זאגט אין אזא פאל הכל מודים. אבער דארטן שומרת יבם, ווייס איך נישט רב, שמואל, עמיר זעהן ווען מ'קומט אן צו דארטן, און וועגן דעם זאגט אביי זאלסטו וויסן, דעם פאל, דאס וועל איך נישט דערמאנען. איז על כל פנים ווי מיר שטייען דערווייל, האבן מיר יעצט געהאט דריי פארשידענע שיטות, וואס באמת איז נישט קיין חידוש פאר אונז די דריי שיטות, אונז האבן שוין עטליכע מאל געהאט, וואס מאכט א ממזר? איז דאס נאר חייבי לאווין? איז דאס נאר חייבי כריתות? אדער ניין ס'איז נאר מיתות בית דין?